Hiya darlings, Daf sy'n yma eto, a heddi fi'n mynd i gael go ar ranco chwaraewyr Cymru gan fod y Euros wedi cyrraedd. I haven't a clue what I'm doing. Aaron Ramsey. Fi'n meddwl bod fi'n iawn i weid bod fe nawr yn chwarae i Juventus. Yeah. So, bod fe wedi symud i'r Eidal, fi ddim yn ei roi yn Rhys y lawr. Mae fe'n Cymro Cymraeg and he's doing bits. Felly fi'n mynd i roi Aaron Ramsey ar resyr ba. Ethan Ampadu. Mae'n edrych lot fwy fit without his dreadlocks, I must say. For that glow up. Dim byd i wneud gyda gallu pildroed i fe o gwbl, fi'n mynd i roi ar resyr A. Fi'n teimlo fel basic bitch os fi'n rhoi Gareth Bale lan y top. Ond ar yr un pryd, does dim reswm dy fi i ddim roi lan y top. Fi'n mynd i roi yn S. Just achos fai no, Gareth Bale in it. Joe Allen, dyn ni nesa. Fi'n gwybod pwy yw fe. Fi ddim yn cytuno gyda'i wallt. Felly mae fe'n mynd ar resyr E. Just yn edrych yn fe, mae fe'n dal. Mae ganddo fe tattoo sleeves, so he's like ready for it. Oherwydd hwnna, fi'n mynd i roi ar resyr A. Bod fe'n edrych fel pildroedwr, and that would make him good. Yn olaf, mae dyn ni Wayne Hennessy. Fi'n meddwl bod yn eitha anodd bod mewn goals, achos chi'n gael lot o stick. Wneud un peth o'i le, then diwedd y gêm, yna. Ond ar yr un pryd, os ydy di safio pob peir yn dod at fe, then byddwn ni di ennill. So am hwnna, mae fe'n mynd ar resyr ba. Yn amlwg chi gyd yn cytuno gyda resyr fi. Pob look Cymru, I suppose. Gobeithio bod pawb mynd i'n cefnogi nhw ar campaign Euros 2021. Kiefer Moore? Kiefer. That's the name for a fart, isn't it?